Le nan zate parah ka lungawi, Pathian in caan ṭha i zan in pek i a zan linak tiang hmang thei dingin caan ṭha in pekmi, damnak thawn in hmangtertu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Ka lungawi nasa, caan hi peh cak lutuk i, thai zan le tip zan lawng a tang i, ai, hi ti cun zir te kan zir man ding si lo maw ti kha ka thinlung ah um nasa i, subject kan cover man lo nasa i, sinan, kan zir sunmi fiang tak i kan theih ding kha a poimawh in ka thei. Kan zir sunmi ka vun ti tikah tam tak zir a thei nain i thei mang lo i zir ṭeuhnak cun kan zirmi thei fiang te i thei kha a poimawh tiah ka ruat. Cun ah nan thei fiang lo a si le i sun ah kan on caan khalah sisehla run sut ah la timi kha ka vun sawm aw duh i tuizan i kan thupi ding kha, kan theih cia zo vekin zumnak thucah lak i, kan zumnak, vancungmi maw, vancungmi thuhla kha si ding i, tuizan ah hin nan nun ah hin nan tep ve dah maw ka thei lo, kei ka tep zo i, hitihin khaw maw ka ti kei cu Pathian kan bia i, biakinn khalah sisehla mi tampi an feh ṭheu i, asinain khawm a cio cio Pathian ah thazaang a ngahtu, a cotu le thazaang a co lotu hi a um thei. Tuizan ah teh nang teh thazaang a co kei maw, maw zan himi zan hman zo lakah thazaang na co maw, maw kan khawm dan a simi cu a fuh tawk lo ve, khami cu a ṭha tawk lo ve ti rel ding fang tawk tein thazaang a co timi kha ka vun suak duh a si i, Jesuh Khrih leilung tlun a len lai ah mi tampi in a kimvel an hual ciamami, an vel ciamami. Asinain a thil ti theinak a teptu cu mi malte lawng an si, ziang ruangah ti le amah beiseinak a nei taktak i Bawipa le ṭih rori ton a duhtu pawl hnenah phuangsuak a ṭheu. Tuizan khalah ka rualpi lakah ka tel ve a si ti men duh tawk lo i Bawipa keimah le ṭih rori in lo theih feng ka duh a si titu pawl hnenah Pathian hi phuangsuak aw dingin a tiar ringring a si. Nangmah lam kha na tiar aw maw timi te kha tuini, tui caan ah ka lo suh duhmi cu a si. Tuizan i kan thupi ding kan rel zo vekin vancungmi kan ti tikah vancungmi hi a si le a taktak in a um nan zum maw vun ti sehla ka zum kan ti thluh ding. Vancungmi um lo sehla a theih lo pi kan ti ding. Mizo pawl in a hlan ah Mizo pawl ka vun ti mai kei kan, kei hi lam i sei lian ti tikah maw, Makulte le pawl khal khan an theih ban ko ding i, lar awknak hi a lar thei ngaingai, Pathian vancungmi hi an hmu thei ngaingai. Kei tla kan tleirawl so ah khan lar awknak maw, Faktei san lai a vun lar taktak, Pu Faktei san lai, lar awknak a lar lai taktak ah khan khi biakinn tlang zim ah khi a um khi ti ve. Cule, ziangtin seh ti, biakinn puanzar karlak ah maw a um ti ve, a man hmel lutuk i Pathian i vancungmi kha kan rak hmuh dan kha ti, i, ziangtin kan ti, hide and seek kan ti kei cu kan ṭong in ziang kha kha, kan rel awk san vek ah a cang i, kha vek kha Pathian i vancungmi pawl lan dan a si maw, timi pawl tla zohnak kan nei ding i, asile, kan thei zo i Pathian i vancungmi kan ti tikah vancungmi pawl cu, taksa nei lo, thlarau i sersiammi an si i, asinain thlarau i sersiammi an si tikah thlarau i sersiam an si ruangah annih kha divine, Pathian vek i ropinak a neimi an si lo, Pathian vek i ropi Pathian an si lo timi kha ka vun rel duh. Vancungmi kan ti le vete hin na nunnak ah hitihin na ruat ṭheu ding. Thei ropi sunglawi tiin na ruat ṭheu. Tuizan ah vancungmi hi an sunglawi, thil an ti thei, an ropi lawlaw, asinain hi thute hi ka rel duh, Saam 118 cang 8 kha si maw? I, zaangfahnak ten Jenny, nang na rang deuh in ka thei, midang khal ngah ko, Saam za le, malten, ka vun zoh ta ding. Ok, cang 7 in cang 8nak te kha kan siar duak ke aw. Jehovah cu keimah ih hrang in bawmtu pawl lak ih mi a si. Cuih ruangah in huatu pawl parah ka saduhthah ka hmuh ding. Minung rinsan hnakin Jehovah hnen ih rawlhimnak lak a ṭha sawn. Okay. Cang 8nak ah minung rinsan hnakin Bawipa rinsan a ṭha sawn a ti ih, hitawkah hitihin vun ti ta bang sehla, Bawipa rinsan loin vancungmi pawl hin anmah tein thil an ti thei maw ti kha zoh ta bang sehla, anmah tein thil an ti thei ke maw? Power nei Pathian in a tuahmi, thil ti thei ding ih a tuahmi an si ih, minung hnak cun thil an ti thei sawn ding ti cu za ah za kan zum ko ding. Nang hnak cun thil a ti thei ko ding ti cu za ah za a zum um timi kha malte a fengnak ah ka vun rel duh. Asinain hitawk i siar ka duhmi cu Sam number 8nak cang 4nak kha kan vun siar bet kei. Cumi kha malte ka rel duhmi i thlarau lam zongah thazaang vun pek awk ka duh ruangah a si. Sam number 8. Si ko. Milai hi ziangso a si ih na siherh ringring? Mihring tak ko hi ziangso a si ih a zawn na ruat? Okay. Cule cang 5nak kha in vun siarsak lawlaw mai. A si, minung cu nangmah hnak ih niam deuh fangin na tuah ih sunlawinak le upatnak cu lukhum bangin na khumter. Okay. Hitawk kan hmuhmi cu minung hi ziangso a si ih na ngaihsak maw? Milai fapa khal hi ziangso ih na vehvaih ṭheu in ti. Himi vehvaih ṭheu timi hi dispensation hmangin zir theihmi a si. Dispensation ah Bible caan ṭhen dan ah poimawh zetmi a si ih Pathian in minung hi an tluk, kan tluksiat ka ti kei cu. Adam ihsi tluksiat hnuah nasa takin a vehvai ih rundam an si theinak dingah Pathian in lamzin a tuahsak rero na singin an fail vivo. Himi rel ka duhmi cu ziang ruangah ha Pathian in minung hi lawmmam ih a ngaihsak kan ti a si le, tuini ah Pathian in milai vancungmi thil ti thei takin a sersiam ih milai cu thil ti theinak nei lo vekin in sersiam nain, asinain Pathian in milai a sersiam tikah anmah thil ti theinak nei lo, power nei lo, ziangkhat tuah thei cuca lo vekin in tuah a bang nain, Pathian in a tumtahmi cu ziang a si ti le, amah ih thil ti theinak a ziangtinkim ṭawmtu, a rokhawmtu ding ih sersiammi kan si ruangah a si. Maw, a hrante ih nei dingah si loin, hi vancungmi pawl hnak ih sunglawi sawn, ropi sawn, Pathian ih ro hmuahhmuah khawmtu ding ih a sersiammi kan si ruangah, curuangah tuini ah vancungmi ti ih kan rel le veten na ret sang lutuk ṭheu. Hi dah na ret ṭheu, asinain tuizan ah cun vancungmi an niam ka va tinak si loin, vancungmi pawl Pathian in a tirhthlah asilole a fial dingmi pawl hnak ih sunglawi sawn ih a lenpi ding ih a lo sersiammi na si ruangah Pathian hrangah in na sunglawi tuk a si. Kei ka sunglawi tuk, nang na sunglawi tuk timi kha tuizan ah a thar in thei dingah ka duhmi a si. Curuangah vancungmi hnak hi Pathian in a ngaih, a va, ziang ti ka ti ding, comparison si lo sehla, comparison zong si loin a lenpi ding ih a fial men dingmi maw ih a sersiammi kan si lo kan ti cu, Pathian in a lenpi ding, a rocotu ding ih a sersiammi kan si ti kha ka vun rel duh. Kan feh mai ding ih a rei lonak dingah. Hitawkah kan hmuhmi cu vancungmi mallai cu, malkei cu sual ruangah namthlak in an um ih a tampi cu Pathian ah rinum tein an ṭuan dingmi, an ṭuanmi kha kan zoh vivo ding ih Sam 148 cang 2nak in run siarsak kei, cang 5nak thawn. Sam 148 cang 2 le cang 5nak kha. A vancungmi hmuahhmuah in amah thangṭhat uh, a van Na aw tang deuh, na net a pe si. Na ṭhit deuh si ding. Aw, a vancungmi pawl hmuahhmuah kha amah thangṭhat dingah thu a pe. Amah thangṭhat dingah a vancungmi pawl hmuahhmuah kha thu a pe timi kha kan hmuh theimi a si. Cu amah thangṭhat dingin thu a pe ih cumi hrang ih sersiammi an si thu kha kan hmu. Ziangkhal asile Hebru bung 1 cang 14nak kan vun siar ding. Hebru bung 1 cang 14. Annih pawl hmuahhmuah cu rundamnak ro ih cotu ding pawl hrang ih rawngbawl ding ih thlahmi rawngbawltu thlarau an si lo maw si? Ok. Rawngbawltu, rundamnak cotu ding pawl hrang ih maw rawngbawltu si ding ih thlahmi kha an si thu kha kan hmuhmi a si. Ziang a si, thlarau lam ih hna a ṭuantu, rawng a bawltu maw, cumi ding hrangah rundamnak an co theinak ding ih hna a ṭuantu ding pawl kha an si. A tawi zawng in kan feh lo le kan tlai lala ding ih curuangah ih Thuphuan bung 12 cang 7 in cang 9. Cule van ah do awknak a um. Michael le a vancungmi pawl cun cuih rulhreng cu an do ih rulhreng khal in a vancungmi pawl thawn a do hai ve. Asinain rulhreng le a vancungmi pawl cun an neh lo ruangah van ah umnak hmun an nei nawn lo. Cun rulhreng maksak cu an hlon-thlak. Cuih khuahlan rulpi cu Diabol tiin le leitlun pumpuluk bumtu Satan tiih kawh a si. Anih cu leilung ah an hlon-thlak ih a vancungmi pawl khal amah zawngah hlon-thlak an si ve. Ok, hitawk kan hmuhmi cu raldonak, raldotu an si. Tuah dingmi an neihmi kha a key verse pawl ka vun relnak sisehla, asile suh-awknak in kan thok mai ding ih, vancungmi kan ti tikah vancungmi hi paziat a um vun ti ta bang sehla, kan ruahnak ah cun a tam lutuk hun siah ti kha a ra suak hnga ve ding, ngah lo pi kha vek suh-awknak ah cun tam lutuk ti kha kan thinlung ah a ra suak hnga ding. Asile vancungmi kan ti tikah ci phun ziat a um? Phun nga. Phun nga, ok. Khami kan ruahnak kha a phun nga, phun nga kha ziang ziang pawl ha an si le? Michael, Gabriel, Cherubim and Lucifer. Men. Oi? Zaangfahnak tein i na study ti a theih theimi za ka lo sawmnak vekin maw? Midang deuh kha kan suh a ṭul ding a bang i, ka lungawi taktak in ka lungawi lo lo. Mizan ah ka lo sawm hai, rak study out law ka ti. Hrekkhat cu study kan um ding i, hrekkhat cu study cuang hna vun suh i, vun rel le, aw, in ti ngai nan ti i, murau vek i theih kha kan um lala, kei minung kan bang aw lo khop i, a lungawi um thluh, ziang khal a si le, mizan ah study khal kan rak um ding i, a lungawi um nasa. Michael, Gabriel, Cherubim, cule ziang kha kha nangmah vun ti lawlaw mai, sa le. Cherubim le Lucifer. Ok, la, ṭha lawlaw. Ka lungawi nasa. Himi ah hin vancungmi kan theih dan tlangpi hi ci nga hi kan theih dan a si. Bible ih kan hmuh a tam bikmi a tlangpi thu a si ih, asinain tuizan ah cumi hlan te ah malte suh awk duhmi ka nei. Asile vancungmi hi ziangvek pianphung so an neih le? Ka study ding kan si, nan theih cia, kan theih cia ruangah si lo in ti, kan study kha mual a neih sawn theinak ding, interactive ding kha si. Ziangvek pianphung nei sawn si timi kha. Ramsa vek. Minung hnen an lang tikah minung pawl vekin an lang, sinain anmah taktak cu Bible sung a zoh lai cun thla an nei, minung taksa vek cu si lo. Ok, milai pian taksa an nei. A va ṭha ve, tuizan cu hiti ding si. Milai pian hmang vek thlarau an si. Thlarau an si. Ok. Thlarau an si. A hman lawlaw. Thlarau an si. Asile hi suhnak cu a phi ka lo pe lo ding ih, a suhnak lawng ka sut ding ih nan thinlung nan ret ding maw? Van kan thlen tikah, van kan thlen tikah Pa kan timi Pathian hi, Pa, Fapa, Thiang Thlarau Pa kan timi hi, van kan thlen tikah, a famkimnak van kan thlen tikah, Pathian hi kan hmu kem? Pa maw? Pa Pathian, Fapa tel lo, Thiang Thlarau ka rel tel lo, Pa hi kan hmu kem? Hmu lo ding. Hmu lo ding. Kan hmu ding. Bang a nawn lo hmu ding, hmu lo ding, um thlang, debate kan thok mai, si cu zan debate ding cu ti. Pa hmu ding le hmu lo ding. Aw, khami kha kan rak zoh ding ih, himi hi a neta bik zan ih cover ka tummi a si, caan kan nei ah cu ka thuah tengteng tum ih, suhnak a tam nasa ih, thlarau ti umzia khal tu ih a run ti ruangah, thlarau a umzia kha ziang a si. Kannih teh van kan thlen tikah ziang vekin ha van kan thlen ding? Taksa thawn maw, thlarau in kan thleng ding? Thlarau. Van taksa thawn. Van kan taksa kha thi thei lomi taksa thawn kan thleng ding ih cutin van ah kan kai ding. Khami kha explanation ah cang ih kan kai dan ding te kha taksa in maw thlarau in ti kha si. Khami Van ih kan kai dan ding cu Jesuh Khrih a thi ih a thawh sal vek cak ti khan nang le kei khal kan tho sal ding, cutin kan kai ang van. Okay, asile, cumi cu a ṭha lawlaw, asile, tuah hin mithi pawl hi khui ah han feh le? Paradise. Kha, zir kan si vekin, thinlung zalen takin te. Tui mithi pawl hi zumnak ih kan unau a thi ciami pawl kha khui ah so an feh? Paradis ah in hngak. Mithi khua. Paradis ah in hngak. Okay. Asile, cutikah annih cu taksa nei in maw, thlarau in? Thlarau in. Thlarau in. Okay. Thlarau in. A ṭha lawlaw. Asile, ziang tikah ha taksa an neih ding? Tuah taksa an nei lo tinak si ding tio. Jesuh Khrih a rat sal thiang a lor. Khami tik le an thleng sal. Na ṭha lawlaw. Si, hiti Pathian thu kan vun thei hi, a kannih thei a ṭul sawm ti. A ṭul lem lo pi ti kha thil um thei a si. Asinain hiti hin ka ti duh ih, ziang ruangah ti le, Bible hin na kan theih ṭul lo sehla, in ngansak lo ding timi hi ka rel tel duh. Ṭul lo ti sehla, a ngan lo ding ih, sim khal in sim lo ding. Ziang ruangah ti le, Bible cu a phuan suaknak a si ih, maw, mi tampi in an ṭansan ṭheu ih, Bible kan siar peih lo le, Pathian thu kan sinken peih lo ruangah hin a kan theih a ṭul lo, khan vek cu tikcu in a hril mai ding si ti kha kan ṭansan a si ṭheu. Asinain Pathian hi theih duhnak taktak thawi theih kan tum ih tikcu caan kan pe a si ahcun, na thluak hi a ṭha lo nain hna a ṭuantu cu Pathian a si timi kha ka vun rel duh. Aw, khami tiang kha sisehla kan suhnak cu ziangtin an kai ding, kan run cover thluh ding ih neta bik caan ah, caan a feh cak rapthlak mai si ih, ka ui nasa, kanmah khal a zan hnihnak hrawng siseh tu ih, a zan hnihnak kan rak thleng si, ka vun ṭuat ih zan hnih lawng si rak dang thai le tip zan lawng si cu a ziang te cu ca te ka feh thei nawn ding sawm timi kha ka ruat nasa ih, a si ahcun minung hi taksa nei in kan kai an um ih, cumi cu thlarau in an um ti kan um ih, Jesuh a thawhsal bangtuk in, kannih kha taksa nei in van ah kan thleng ding timi kha a um ih, a ziangtin ha van ah kan ton ding Pathian, van kan thlen tikah ziangtin ha kan um ding timi pawl kha thai ah, a tip zan ah famkim takin phuansuahnak neih kan tum ding ih, cumi karlak ah a si le thlarau, vancungmi cu thlarau an si kan ti zo bangin mi cu te ah tla an ra rel ih, an taksa pianphung neih zawng kan vun rel tikah a caan le minung vekin pianphung nei in an lar aw ṭheu kan ti ih, asinain tuizan ah kan theih feng ding ih ka duhmi cu ziang a si ti le, ziang lo hi nan zoh dah maw ka thei lo ih, zuk vek ah nan rak hmu dah maw ka thei lo ih, Eden hmuan ihsi Adam le Evi dawisuah an si ah khan a kiltu ding ih Pathian vancungmi a ret tikah ziang vek pianphung in saw zuk ah nan hmuh ṭheu? Kawrvan thlui thla an nei. Okay. Kawrvar an hruh i thla an nei. A zuk nan hmu dah reng, nan hmu dah ṭheu ko ding ka zum. Asile, cumi cu thla an nei taktak ke maw? Maw vancungmi hin thla an nei lo timi hi ruah ding a tam zet. Thil pakhat kan thinlung i um ding i ka duhmi cu Pathian thuzir kan si vekin vancungmi hi pakhat lawng a um lo i a phunphun an um i cumi a phunphun kan ti mai kei. Vancungmi cu tamtak an um, asinain vancungmi ah cinga a hleice in kan rel i mi tuah. Cui cinga cu an pianphung, an um dan, an tuah ṭuanmi, mawhphurhnak an neimi pakhat hman a bang aw lo timi lawngte kha zirmi kan si vek kan ruahnak a um hngal sehla cutin kan khuaruahnak kha a olsam thei deuh ding. Cumi lo a si cun vancungmi ti cun vancungmi kha i nature pakhat lawng a nei an si i, asinain cui nature si lo, appearances, a lansuahnak an neih dan ah khan ziang vek so an si, cinga ti hnu hnu cun cikhat an si lo i, cinga si cun a bang aw thei lo timi kha thinlung ah a lut thei hngalmi a si. Curuangah an bang aw lo timi lawngte kha hmaisa ah thuhmaihruai vekin run rel ta ka duh. Hitawkah kan zoh hmaisa bik ding i ka duhmi cu ziang a si ti le, Ezekiel bung 10 cang 14nak kha. Bung 10 cang 14. Mikip in hmel pali fingfing an nei. A pakhatnak hmel cu cherub hmel a si. A pahnihnak hmel cu milai hmel a si. A pathumnak hmel cu kiosa hmel a si i, a palinak hmel cu muvanlai hmel a si. Okay. Cang 5, Ezekiel bung 1 cang 5. Okay. Bung 1 cang 5. Sorry, tuk kau a van har deuh e. Okay. Cumi sung ihsin thinlung pali bangnak neimi an ra, an langdan cu minung bangnak nei an si. Okay, vun siar vivo cang 10nak tiang. Pakhat in hmai pali le thla pali an nei, an nei fingfing. An ke pawl cu a ding i an kepha cu cawpa no ketin vek a si. Dar hnawt faimi rawn vekin an tle. An taksa sir pali i thla pali hnuai ah milai kut a um fingfing. Cule an pali i hmai le thla belte cu, thla belte cu hiti vek an hi an si. Pakhat le pakhat an thla a dai aw, an feh tikah an hawi kual lo. Hmailam ah dingten an feh cio. An hmel pianzia belte cu minung hmel vek an si. An pali i vorhlam sir cio ah kiosa hmel, an pali i kehlam sir cio ah cawcang hmel, cule an pali in muvanlai hmel an nei fingfing fawn. An hmel cu cuti vek cu an si. An thla cu tlunlam ah. Cang 10. Hitawkah kan hmuhmi cu hmuihmel pali, ziangtin a ti? An nei, hmai pali an nei a ti. Hmai pali an nei. Cu pawl cu zo pawl an si ti le, hi thu hi cherubim i thu a si i, cherubim hin hmai pali a nei i, cucu ziang vekin maw a lang ti le, milai hmel vekin pakhat a lang i, pakhat cu kiosa vekin a lang i, pakhat cu caw vekin a lang i, pakhat cu muvanlai vekin a lang. Asile thla paziat an nei kan ti asile thla pali an neih thu kha kan hmu. Cule an ke pawl cu caw no bangin maw, caw tuaite bangin timi kha hitawkah i dar rong vek i a tleumi kha an neih thu kha kan hmu thei. Cule an thla hnuai ah kut an neih thu kha kan hmu thei. A si, an cang, an zam a ran zia cu flashlight vek rori khin an cangvai thei timi kha kan hmu thei. Curuangah Pathian in a dawisuah khalah cherubim pawl kha a kilter tikah kan hmuhmi cu khami kha a si i, an nam her ton voh voh a timi kha an nam a her si loin an cangrangnak kha a relmi a si, like a flashing light maw timi kha a vun rel tummi a si i. Cule an bung 10 cang 12nak kha vun siar leh duak mai. Cule an taksa ruang pumpi, an dunglam, an kut pawl, an thla pawl le lengke pawl cu a kimvel in mit in a khat. An pali ih lengke pawl khal, lengke pawl kha. A poi lo, khami tiang kha an zate deuh thaw, an taksa pum zate deuh thaw khan mit in a khat tiah a ti. Asinain hitawkah an hmel pianphung pali asilole hmai pali an nei timi in langter a duhmi pali ka rel tel duh e. Himi hmai hmel pali a lang a timi in Bible in a vun rel tikah, Pathian thu in in sim tikah, a sersiamnak ah minung cu fimnak in a sersiam i, cumi fimnak a neimi cherubim an si thu kha a lanter a duh i, kiosa cu ziangmi si, ramsa hmuahhmuah lakah a cak bikmi, a huaisen bikmi an si i, a cak bikmi an si zia langter a duh i, cule caw kan ti kei cu maw? Cu ziangmi ah kan hmang ti le lo thlawhnak ah service, hnaṭuantu ah kan hmang i, cumi cu hnaṭuannak ah hnaṭuantu an si zia kan hmu i, muvanlai a hman lehnak san cu ziang ruangah ti le, muvanlai cu an rang em em, an zam a rang em em, an cak em em mi kha i, vuk tiin nan rak zoh dah maw ka thei lo i, geography ah tla cun khi van ihsin an mit in an run hmu i, tidai ta, tisung tang ah ping tiin an dawp hna i an vun ei hngal theimi kha si, an ran zia maw? Khami an ran zia thu kha a rel telnak a si, a symbolize-nak kha malte kan theih tel dingah ka duh i, cumi rual in seraphim thawn an bang aw maw? Tuizan ah ka rel zo vekin vancungmi Pathian in a tuah tikah, singa a hleice in kan rel phot ding i, cumi ah seraphim te ziang vekin ha a tuah timi kha kan zoh ding. Isaiah bung 6 cang 2 in cang 3. Bung 6 cang 4 in maw sia? Cang 2 le cang 3 kha. Okay. Isaiah bung 6 cang. Aw le. Cumi tlunah seraphim pawl an ding, thla paruk ciar an nei. An thla pahnih in an hmai an hup fingfing i pahnih in an ke an hup fingfing. Cule pahnih in an zah, cule pahnih in an zam, cule pakhat le pakhat an au aw i, ralkap rual pawl i Jehovah cu a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim, leilung pumpi cu a ropitnak in a khat, tiah an ti. Hitawk i kan hmuhmi cu seraphim pawl cu ziang ha an neihmi kan ti a si le, thla paruk fingfing an nei a ti. An thla pahnih in an hmai an khuh i, thla pahnih in an ke an khuh, cule pahnih in an zuang a ti. Thla paruk khan an zuang lo i, thla pahnih in an zuang. Thla pahnih kha hmai khuhnak hrangah, thla pahnih kha ke khuhnak hrangah an neih thu kha kan hmu, an thla pahnih in an zuang. Cule an tuahmi cu ziang a si ti le, a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim tiin Bawipa i ralkap pawl cu an thangṭhat ṭheu a si. Hitawkah kan hmuhmi cu seraphim cu a umzia tak cu a alhmi maw, meisa relnak a si i, khakha a hmin i sullam a si timi kha ka vun rel duh. Hitawkah Michael i thuhla kan hmu i, asinain Michael i thuhla kan hmuh dan hi malten kan rel thotho ding nain, Daniel bung 10 cang 13. Cang 13nak. Asinain Persia lalram uktu cun ni 21 sung in kham. Zohhnik, hotu lak i lalbik a simi Michael cu in bawm dingin a ra, ziangahtile Persia siangpahrang pawl hnenah keimah lawng tang ka si. Hitawkah bawm dingin a ra a timi kha Daniel a si i, asinain Baibal in mak ve zet mai cu Michael i pianphung hmuh ding a um tat lo mai a si. Malte kan zoh bet ding i, Jude bung 1 cang 9nak kha, cule Thuphuan bung 12 cang 7, Jude bung 1 cang 9. Judah kha aw. Bung 1 cang 9. Cutin a si nain vancungmi cungnung bik Michael cun Mosi ih ruang thu ah Diabol thawn thu an el awk lai ah khan Diabol cu a thangsiat zawng in sual a puh ngam lo ih Bawipa in lo kawk seh, tiah a ti. Cule Thupuan bung 12 cang 7. Cule van ah do awknak a um. Michael le a vancungmi pawl cun cuih rulhreng cu an do ih rulhreng khal in a vancungmi pawl thawn a do hai ve. Okay. Hi kan siar tel zomi kha si. Hitawkah Michael hi a lan dan ahcun minung pianphung nei vek ih lang dingah hin ruah a si deuh ih, asinain sunlawinak ih thuammi a khatmi minung pianphung nei ding ih ruah deuhmi a si nain ziang vek ciah a ha ti kha Michael ih thuhla a pianphung hi Bible in in sim tel lo timi kha malten ka vun rel tel duh. Kan thu ah kan lut vivo ding ih, asile kan thei zo ih, tuah vancungmi pianphung a langmi pawl, a lang lomi pawl kan thei ih, asinain cumi rual in vancungmi hi vanram ah paziat an um ti sehla, Bible in kimcang takin cumi zat an um tiin in sim lo ih, sinain an tamzia thu kha in sim ih, Hebru bung 12 cang 22nak kan siar ding ih, Daniel bung 7 cang 10. Hebru bung 12 cang 22. Asinain nannih cu Zion tlang, a nungmi Pathian khuapi, van Jerusalem le vancungmi siar cawk lo hnen. Okay, vancungmi siar cawk lo ti kha kan hmu thei. Daniel bung 7 cang 10nak ah cun ziangmi si, thawng a thawng timi kan hmu ih a hmaiah an ding ti kha kan hmu. Thupuan bung 5 cang 11 ah kan hmuh lehmi cu vancungmi maw? Vancungmi aw ka thei. Kan vun siar ke khami te kha Thupuan bung 5 cang 11 kha. Cun ka hun zoh ih laltokham le thilnung pawl le upa pawl ih kimvel ah cun vancungmi tampi aw ka thei. Cuih vancungmi pawl ih tam lam cu siar cawk lo le thawng tampi an si. Okay. A tam ding ti kha a theih theih, a let tampi maw? A ṭongkam vun hman dan ah khan an tamzia thu cu a hmuh, a vun hmuh thei. Millions lai, millions upon millions a timi rang in million, tluri million maw? An tam zet ding ting ai, cuti ih siar mai thei a si lo ding, an tamzia thu cu kan hmu. Asinain an mawhphurhnak ziang vek a si timi kha kan vun zoh ding. Order. An mawhphurhnak a sangsang tein zohnak kan hmu ding. Pathian thu in, asilole Ca Thianghlim in in zirhmi cu an mawhphurhnak in zirhtel ih an tuah, an ṭuan dingmi kha in zirhtel ruangah a si. Isaiah bung 6 cang 1 cang 3 in kan siar zo, a pakhatnak ah Seraphim kan zoh ding. Seraphim in an tuahmi cu Pathian an thangṭhat, Pathian ih laltokham kimvel ah um in Pathian an thangṭhat timi kha, sorry, Pathian an thangṭhat timi kha kan hmuhmi a si. Hitawkah a umzia, a hmin umzia cu a alhmi maw? A alhmi ti kha kan hmuh theimi a si. Curuangah nam a hriam tonmi lehlam lehlam asilole nam a vir a her reromi kha, mei alh bang ih a hermi kha amah Seraphim ih sinak a rel duhnak a si ih, curuangah ziangmi ha a tuah bik, Pathian laltokham kimvel ah Pathian thangṭhattu a si i, haw Pathian a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim ti i thangṭhattu a si. Cule a lannak kan rel zo i, ziangvek ha a neihmi kan rel zo i, himi in in zirh duhmi cu ziang a si ti le, Seraphim hin Pathian a naih bik vekin Bible in in zirh i, Pathian laltokham kiangah anih cu um in Pathian a thangṭhat ti kha kan hmu. Hitawk i Pathian a thangṭhatnak cu ziangtin maw kan ti a si le, a thianghlim, a thianghlim tiin a thangṭhat. Cumi cu ziang ruangah ha rel ka duh ti a si le, Pathian a naihtu pohpoh in Pathian thianghlimnak lawng an hmu si nawn loin, an nun khal an tuah thianghlim deuh deuh i, a thianghlim Pathian a si zia hmu in an nun hi thianghlimnak lam an pan so vivo a si. Curuangah Pathian na naih deuh deuh a si le na nun kha sim cawk ṭul loin na thianghlim deuh deuh ding i, Pathian na hlat a si le na nitin nunah sual hi na theih lo sungah na rak tuah rero ding. Curuangah Pathian a naihtu poh in Pathian thianghlimnak an hmuh tikah thianghlim loin an um ngam lo. Curuangah Pathian hi naih sinsin awla na nunah thianghlimnak in ke na karso thei vivo ding timi kha i thazaang hun pek awknak ah ka hmang duh. A pahnihnak ah cherubim, Pathian ropitnak kilhimtu an si timi kha kan hmu thei. Hi cu kiltu a si lo le a cakmi tiah a hmin i umzia sullam kha kan hmuh theimi a si. Cherubim in an tuahmi cu ziangmi si ti a si le, hitihin circle nan hmu thei thluh pam, circle ka draw ding i fate tak tein tin a bial. Cucu Pathian vun ti ta bang sehla, a hmaisa bik ah hitihin a kual in a ummi cu seraphim an si timi kha mitu i kan vun rel zo kha. Cumi ṭheh ah ziangmi a ra um ding ti a si le, Guardians of God's Glory a ti. Pathian i ropitnak kiltu, kilhimtu. Maw, cumi cu Genesis bung 3 cang 24, Siamtirnak bung 3 cang 24. Cutin Jehovah Pathian in milai pa cu a dawisuak. Cule Eden hmuan nisuahnak lamah nunnak thingkung lamzin kilveng dingin cherub pawl le a her aw zohzomi mei alh ralnam a ret. Okay. A her aw, hitawk ta hi ka hmang mai ding. A her, ralnam alh her zohzo a ti. Ralnam alh her zohzo. A her zohzo a si cu. Ka Falam ṭong thiam dan tawk in si ko seh. Khami kha cherubim pawl in an tuahmi a si, cu lawng a si maw timi kha si lamlam hlah. Pathian i ropitnak kilhimtu an si vekin, cumi lakah, tampi lakah pathum te kan zoh ding. Pahnih te kan zoh ke, pathum a um nain a rei tuk pang ding. Suahlannak 25:18 in, Suahlannak 25:18 in 22 tiang. Cule sui cherub pahnih na tuah pei. Tlon lungawi thawinak hmun zim pahnih i ta pawl cu a ser in na ser pei. A zim pakhat ah cherub pakhat, a zim dang ah a dang cherub pakhat tuah aw. Cuih zim pahnih ah cherub cu tlon lungawi thawinak hmun thawn sak khat in na tuah pei. Cule cherub pawl in tlunah an thla an phar pei. An thla in tlon lungawi thawinak hmun khuh in pakhat le pakhat hmai an hoi aw pei. Cherub pawl i hmai cun tlon lungawi thawinak hmun lam an hoi pei. Tlon lungawi thawinak hmun cu khuang tlunah na ret pei i khuang sungah ka lo pek dingmi theihpinak cu na ret pei. Cule cutawk ah ka lo tong ding i theihpinak khuang par i a ummi cherub pahnih karlak tlon lungawi thawinak hmun tlun ihsin Israel tefa pawl hnenah thupek i ka lo pekmi thil pohpoh thuhla ah ka lo be ṭheu ding. Okay. Hitawk ah Pathian in kilhimnak ah a hman thu kha a tuah copmi i hmangin Cherub ih a hnaṭuanmi sinpiahnak ah asilole langternak ah thukham kuang kiltu dingah cun cherub a tuahmi kha kan theithiam ti aw. Cherub lem kha a tuahter ih, asinain mawhphurhnak Pathian in a pekmi cherub pawl cu amah ih ropitnak a thilhlu pawl kilkhawitu an si zia langtertu a si timi kha ka vun rel tel duh. Hitawk hi kan zir theimi cu ziang a si ti le Pathian ih ropitnak le a thianghlimnak cu sunlawih ding a si ih kilhim ding a si. Asile tuihni ah Pathian bia, a nung bia ti aw si in tuihni ah Pathian ih ropitnak le sunlawinak cu nangte in na kilhim maw? A fa ka si ti cingin tuihni ah na nun ah na langter ve maw? Pathian ih a thianghlim tiin na langter ve thei maw? Pathian ih ropitnak cu na nun rori ah a ropi a si ti ih mi rel thei dingin na nun feh tangin maw a cangvai ve maw? Tuihni ah cun suh-awknak neih ka duh. Curuangah Pathian ropitnak sunlawinak cherubim pawl in an kilhimsak. Kannih khal Pathian ih ropitnak sunlawinak pek kan si. Cumi cu na kilhimsak maw? Na kilhim aw maw? Ropitnak a lo pekmi kha na nun ah check awla na tuah dingmi diktak na tuah maw? Maw na tuah lo dingmi na tuah maw? Nitin tein hitin ka lo sut duh. Bible in nan sual sir uh a ti ṭheu, sual sir hi ziang a si kan Lai ṭong in ti a si le a dang a um maw ka thei lo. Sual sir ti hi a dang in a um maw? Lungthleng. Lungthleng. Okay. Kan ṭong in ka thei ciah lo vi. Mizo ṭong in tahṭhimnak vun rel ta bang sehla. Ka inchir kan timi kha maw? Inchir, aw, rim, rim, pan. Ronald Trump hi na vun cang pai har. Okay. Nitin ti sehla, sir aw timi kha, sir aw cu ziang ti kan ti ding tuah, nupi ka nei, ka nupi ka ṭhen ih, cule cumi ah, ka nupi ka ṭhen cu a ka sir aw si a ka ti ih, a dang ka nei sal ih, kan ṭhen aw sal ih, ka sir aw kan ti. Sir aw cu sir awk men a si ih, a rim lo, kan theithiam thei ti aw. Sir awk cu rim a tel lo. Hitawkah repent ti Bible ih a hmanmi kha, repentance ti a nganmi pawl kha, nan sual sir uh, sir aw men si loin nan lungthleng uh tinak si tui Jenny run relmi kha. A rim ih rim rori ding kha, a tawp ih tawpsan rori ding kha. Tu tahṭhimnak ah nunau nu in, na ve te ding. Sual a tuah ih, a uire lai an kaih thu kha kan thei. Uire lai rori kaih cu rel ding a um lo. A uire ṭheh hnu an kai sehla cu thu khat maw? Lai timi kha kan theithiam mai ding. Lai ti cun a fiang thluh mai. An uire lai, rero lai, khami kha an va kaih. Cumi ah Jesuh in, e khai, a ngaithiam, a tawi zawng ka rel mai ding, a ngaithiam. Asinain a relmi cu, kei khal in sual ka lo ti lo, ka fanu, feh awla va sual nawn hlah, a ti. Sual na sir ih a thaisun ih na tihmi kha Pathian thin ti hengtu a si kha, Bawipa, ka sual sir in ka ra ti thai ti lala kha umze nei lo thlacamnak, Bawipa, ka sual ka sir ka rim ti rori ih tuah nawn lo nun kha si Pathian a cawimawitu cu. Curuangah na nunnak ah Pathian ih cawimawinak, Pathian sunlawinak na cawimawi theinak dingah cun, na nun ih na thangṭhat theinak dingah cun, na sual kha lungthleng rori, tuah nawn lo tok nun khan Pathian a ti lungawi ṭheu a si. Curuangah, ai, kan sual dingding si lo, a ngah lo pi ti vek lungput thawn Pathian kha pan ci a si lo. Pathian ih Thlarau in pekmi cu, nang in sual nawn hlah, tu tahṭhimnak ah hitin ka rel duh, daan in thu in pe ih tuah hlah, va ti hlah in ti, asinain daan cun in bawm thei lo. Pathian Thlarau ve thung cun thu in sim ih, e, hiti cun um hlah uh, hi cu tuah hlah uh, ti in sim ih, in sim men a duh tawk lo, tuah thei dingin kan sungah hna ṭuan ih in bawmtu Thiang Thlarau in pe zo a si. Curuangah na nunnak ah nangmah tein ka tuah thei lo ding ti kha phuahhlam thei a si lo, ziang ruangah Thlarau in pekmi hi a cak bikmi, ziangtinkim tuah theitu a si timi kha ka vun rel duh. Curuangah Pathian na cawimawi maw? A thianghlimnak, a ropinak teh nang in na kilhim sak maw? Maw? Na nunnak ah mi in teh an hmu maw? Cumi si lo i Jenny ti an rel ve teh. Mi ṭong thei lutuk kha maw? Ti vek thinlung mitthlam i lang hnga cu ngah lo. Maw? Tuta thimnak ah, midang tla hmin a langlang mi ka ti mai ding ka theih deuh mi, olsam mi maw? Ti san pakhat hmang lo ka lo thei lo a khaw. Hlute tla ta thimnak men ah maw? Hlute ti an rel ve teh, ler zek zek lutuk kha maw ti ve. Khi kan hmel, kan hmin an rel ve teh kan si phung khi a lang hnga cu. Pakhat an rel i, anih kha, tuta thimnak ah Ronald ti ve teh, phala tera paih tuk ti ve kha. Cule midang pakhat an rel i, ziang vi si. Tuah, Solomon Val maw an vun rel i, ai, nih cu, ai, khai. Pathian fate vek si, Pathian a duh lutuk tikah, hi David kan vun ti cun a lang hngal mai, anih cu Pathian thawn an lengtlang ṭheu tu khaltu a si nan ti vek a lang hngal. Joseph mirin um maw? Joseph mirin um, Daniel Pathian hrang i mi hrat khawkeng mirin um, nikhat ah voi thum thla cam ṭheu. Nang teh nikhat ah voi thum mi a bia ṭheu. Ti vek men kha kan si pang ti kha phan um. Kha curuangah Pathian in ropinak sunlawinak kilhimtu dingah a vancungmi a ret vekin kannih cu mawhphurhnak khalah a sang bik, kanmah rori sungah a ra um zomi a si ruangah a ropinak, a sunlawinak, a thianghlimnak pawl hi humhim thei dingah in sim lawng si loin humhim theitu Thiang Thlarau amah Pathian kan sungah in cencilh zo ruangah na nundan kha uluk awla na hmin an rel ve teh, ai, anih kha maw, ai, zohṭhim a tlak tuk an timi mizia nei dingah, kan theih, kan duh nasa timi kha ka run rel duh. Okay. Cule kan vun lut bet ding a rei lonak dingah Michael i thuhla malte kan vun zoh ding i, kuatkhat Thessalonika bung 4 cang 16nak kha. Kuatkhat Thessalonika bung 4, cang 16. Kan rei ding tlat. Sinong ka feh zaang lo le. Van ihsin upa bik i thupeknak aw a thang ding. Van i van upa bik aunak aw a si ding. Pathian i tawtawrawt aw thawng a thang ding i Bawipa cu vancung ihsin a rung ṭum ding. Khrih a zumtu a thi ciami pawl an tho hmasa ding. Okay. Hi Michael hi Archangel tiin kawh ṭheu a si, leaders of angelic host a timi rang in cu. A hleice in hotu pakhat, Archangel a ti i, Michael hi Archangel lak i a run rel telmi pakhat, Archangel a si thu kha kan hmu i, Thuphuan ah tla kan siar zo, raldonak khal raldotu ding a si i, Pathian mi pawl kilhimtu ding a si zia thu khal kan thei. Himi thuhla, Daniel bung 12 cang 1nak te kha kan siar ding. Cuih caan ah na mi pawl i fapa pawl kilvengtu siangpahrang ropi Michael cu a ding ding. Cule miphun a um thok ihsin tuih caan tiang khal i um dah kel lomi harsat caan a thleng ding. Cuih caan ah na mi pawl cazual sung i an hmin ngan i hmuhmi pohpoh cu runsuah an si ding. Okay. Hitawk i a nganmi cu zumtu pawl kilhimtu dingah Michael hin a theih patawp suah in hna a ṭuan, Satan a dotu khal a si. Nitin na nunnak ah Thiang Thlarau cu Pathian a si, na sungah um. Nitin sual i a lo neh lonak dingah, a lo kilhimtu dingah maw? Pathian ral a dotu dingah Michael hi Pathian in a hmanmi a si ti kha ka vun rel duh. Hitawkah thazaang kan lak ding ka duhmi cu ziang a si ti a si le, zumtu kan si vekin ṭihphannak in lo nuai hlah seh. Ṭihphannak in neh awkter hlah, ṭihphannak in na thinlung ah bu khuar hlah seh. Ziang ruangah ti le, ziang tluk i harsatnak, buainak lo dodaltu a um caan khalah, Satan lam zawng in si maw, a ziang ti zawng khal i dodalnak na ton caan khalah Pathian hin a lo kilhimtu dingah maw, Pathian i vancungmi Michael a ret thu kha kan hmuh i ruangah na thinbang in um hlah timi kha ka vun rel duh. A tawi zawng ka feh zut zo thlang ding. Hitawk ah kan hmuh betmi cu ziang a si ti si le, Gabriel, Gabriel cun ziangmi a tuah kan ti a si le, Pathian thucah a run thlentu a si. Jesuh a pian ding thu khalah Gabriel kan hmu. Gabriel a phuan suah awk thu kan hmu. Zechariah hnen khalah siseh, Daniel ah siseh, Mary hnenah siseh, Gabriel kha Pathian thu a run thlentu a si thu kha kan hmu. Curuangah hitawkah zir ding ih ka duhmi cu ziang a si ti le, a mi pawl thawn Pathian hi a biak awknak a nei lai. A hlanah cun ziangtin maw a rak biak ṭheu? Gabriel hmangin mi a bia ṭheu. Tuah cun hi Baibal Cathianghlim in pekmi hmangin in bia ṭheu ih, curuangah kan nunnak ah Baibal Cathianghlim siar in a thu Pathian in biaknak hi theih tum cio dingah, siar vivo dingah ka vun sawm aw duh. Cumi lakah a lang lomi hitawkah a tawi zawng in ka rel ding ih, culo a si le kan caan a sau tuk ding ih, mi tuah Gabriel kan rel ih tuah guardian angels a ti ih, Sam 91 cang 11nak kha zaangfahnak tein, Sam 91 cang 11. Cule Dungthluntu bung 12 cang 7nak kha. Sam, ziangti maw sia? Sam 91, number 91 cang 11nak. Tu dingah le tu dingah Pathian vancungmi pawl a ret ding. Ok, hitawkah runtu dingah, lo runtu dingah le lo kiltu dingah Pathian in a vancungmi pawl a ret ding a ti. Hitawkah specific in a rel nawn lo, bulpak in a rel nawn lo, zo pawl an si ti kha. A leice in hi pawl hi Pathian in a fial theih ding ih kilkhawitu dingah Pathian in a retmi guardian angels tiin ṭhennak kan nei bet, a hming tel lomi ah khami kha Bible in sim telmi a si ih, Dungthluntu bung 12 cang 7 kan siar leh duak ke. Cule ngaihnik, Bawipa ih vancungmi a ra ih tleu in thawnginn sung cu a tlet. Cule vancungmi cun Piter ih hnak a vun beng ih a kai tho, "Zamrang tein tho aw," tiah a ti. Cule Piter ih kut ihsin thir cikcin pawl cu an tla. Ok. Himi pawl hi an lan dan vun rel ka duh ih, guardian angels pawl hi a caan le milai vekin an lang ih, a caan le thlarau vekin an lang ih, pianphung nei in a caan le an lan caan a um. Ih, cu Jenny ih run relmi cia kha, khami cia kha si ih, thlarau pawl hmuahhmuah hi taksa nei in an run, sorry, vancungmi pawl hmuahhmuah hi taksa nei vekin an run lang kherkher lo. Cherubim cun a tuah dingmi a tuah tikah, Pathian in a fial tik khalah an lang dan, anmah ih si phung in an lang. Maw? Asinain vancungmi ziangmaw zat a hrekkhat hi cu a hrante a retmi hi cu minung si phung vekin an run lan caan a um. Asinain taksa le thisen an nei tinak a si hrimhrim lo. Himi ih buainak a um theimi cu Nephilim an ti ih, Genesis bung 4, bung 5, bung 6nak so ah khan Pathian ih mi, Pathian fale pawl in minung fanu pawl cu hmelṭha mawi an ti tikah nupi an nei ih fa an nei ti vek pawl, suhnak kha vek tla kha a net a bik zan an sut duh si le in sut kei, a phi kan pek awk thei si le pek awk kan tum kei. Curuangah hitawk vancungmi a timi pawl hi ruh le thisen nei an si lo timi kha ka rel duh. Asinain minung pianzia nei in an lang ṭheu, an lang ṭheu a si timi kha ka rel duh. Satan thuhla cu ka rel lo ding ih, asinain cumi hlante ah kan dungzan ih kan zirmi kha, Suahlannak bung 3 cang 2, Thuṭhentu bung 6 cang 11nak hrawngah Pathian ih vancungmi tiin a lang ih, mitu kan siarmi ahcun vancungmi ti kha kan hmuh ṭheumi a si. Pathian in a vancungmi ti vek hla in a run hmang ṭheu. Asinain hitawk ahcun Pathian ih vancungmi ti ih Bible ih a hmanmi hi Mirang in cu the angel of the Lord tiin special takin a hmang ih, cumi a hmanmi pawl kha pre-incarnate appearance of Christ tiin scholars tampi in an rak ngan ih, cumi cu ziang a si ti le Jesuh Khrih taksa ih a can hlan ih a umnak thu, a run lannak thu tiah mi tampi in an rak zummi, an run ngannak a si timi kha ka rel duh. Curuangah tuihzan ah Pathian thu kan theihnak khalah seh, Pathian ih vancungmi pawl ih an dinhmun kan theih theinak dingah hitihin ka rel duh. Jesuh Khrih hi na nunnak ah nangte in na thei fiang maw? Vancungmi thuhla kan vun rel ih, vancungmi thuhla ih dinhmun ah, khai, Za cu ka thei fiang thei lo ding nain, asinain an hnaṭuanmi ka theih tikah ka hrangah hna an ṭuan, Pathian hrangah hna an ṭuan, an tuah dingmi cawl loin an ṭuan, kei teh hin ka ṭuan dingmi hi ka ṭuan maw? Ka tuah dingmi hi ka tuah ve maw? Maw, zing tho i, Bawipa ka lungawi ti mah duhduh ṭuan i ei le in i it le mai dingin maw? Kan nun men cumi a si lo, Pathian sunlawinak langtertu dingah hitihin ka rel duh. Vancungmi kan theih dan cu ziang vek khalin rak si ko seh. Asinain tuizan ah a conclusion ah a kharnak hi lo suh ka duhmi cu ziang vekin caw Jesuh hin a theih timi kha ka lo suh duh a si. Tuini ah Jesuh cu ziang kim ti theitu, vanmi lak i a sunglawi bik, lei a ra piang zomi lak i a sunglawi bik, van ah Pathian sinak a neitu, lei khalah Pathian sinak a neitu, Pathian Fapa Jesuh Khrih hi ziang vekin ha na theih? Asilole ziang vekin ha, ziangtin ha, let tui an ti maw si kha, tui cung an ti maw si experience ha na neih maw? Hitin vun sut ta bang sehla, asilole tahṭhimnak vun rel ta bang sehla, milian pa, tlangval pa in Jesuh thawn an ton awk tikah ziangtin ha a ti kha, saya ṭha, zirhtu ṭha a ti. Kumkhua nunnak ka neih theinak dingah ziang ha ka tuah ṭul a ti. Asile kha tawk ah lo suh ta ka duh, ziang ruangah ha Jesuh Khrih khan ziangah so saya ṭha i ti, ti a tinak san kha le. Na mic na on lo pe. Yang. Ziang ruangah ha Jesuh in ziangah ha saya ṭha ti i kawh a tinak san? Soila, ai cun Jacob i ti bangin ka thupi khami, yang so, Farasi pawl cun Mosi dan pawl khan rak thei thluh, cucing Mosi dan pawl thei thluh cingin, ziang ruangah so dan hmuahhmuah na thei thluh, thu um dan hmuah na thei thluh i, ziang ruangah so kei cu sia ṭha in tinak san a ti duhnak sin ka hmu. Na dinhmun ah. Okay. Midang te, um pang maw, ziang ruangah ha saya ṭha tiin i kawh? Um lo bang i, ruahnak kan nei cio ding nan. Um lem lo ti. Okay, okay, a tawi zawng in kan ti ding. Vun interactive ka duh i nan i tla hmut pang ah ka ti. Okay, siseh. Hitawk ah saya ṭha tiin ziangah i ko ti i Bible i kan hmuhmi cu ziang si, Pathian thu in in simmi cu ziang a si ti le, ka rel ṭheu vekin Pathian thu kan siar tikah word for word ti kan siar kha a ṭul caan a um i, cumi word for word ti kan feh tik khalah textual, hiti a context zoh in Bible kha kan siar a ṭul tikah a simmi cu ziang a si ti le, ziangah ṭha tiin i ko, ṭha cu pakhat lawng a um, cucu Pathian a si. Maw? Ṭha tiin ziangah i ko, ṭha cu pakhat lawng a um, Pathian, cucu Pathian a si. An context kan zoh i, a Bible context si loin, anmah i tradition asilole an culture ah ṭha ti i an rel ngammi kha Pathian lawng a si. Ṭha ti i an sal ngammi kha. Saya hi good a men a hmanmi a si lo kha tawkah maw? Mirang in good cu a si nain annih ṭong i ka vun ti tikah a ṭha Pathian hrang i an hmanmi ṭongkam kha a vun hmang. Cutikah Jesuh in a ziangtin a ti, ṭha tiin ziang ruangah i ko? Ṭha cu pakhat lawng a um, cucu Pathian a si a ti. Cutikah Jesuh in kumkhua nunnak na neih theinak dingah cun dan pawl na thei si thlun aw he a ti. Cucu ziangtin a run ti bet, ka thlun thluh zo ka nauhak ihsin thlun lomi ka nei lo a ti. Pakhat na sam lai a ti. Ziang ruangah pakhat na sam lai a ti ke? Jesuh hi a thu le thu, amai thu a el aw si, a si ke maw? A phi a pe zo maw kha pakhatnak ah kumkhua nunnak na theinak dingah cun dan pawl na thei si thlun aw he. Ka thlun a ti, a phi a pek le ve ten Jesuh khal a vun dil bet ah a cang si kei cu. Ziang ruangah ha si ke? Kan ruat maw maw, Jenny na rel cak rel aw. Hrinsal a sinak a zum ṭul. Eheu, hrinsal a sinak a zum a ṭul, a va pin lawm am em. Tiwa, ṭha lutuk, ṭha lutuk. Okay. Rel cak kan um lo tla si, ti sual kan phang hliah hliah bang i ti aw. Kan rel ding. Hitawkah ziang ruangah ha Jesuh in thil pakhat a dil sal? na neihmi pawl hmuahhmuah zuar awla farah pawl hnenah pe awla ka dung i thlun aw ti. A conclusion le a beginning, a hramthoknak kha kan zoh thlang ding. A hramthoknak ah ṭha ziang ruangah ha i ti, ṭha cu pakhat lawng a um, Pathian a si cumi cu ti kha a sim. Ṭha tiin i ko a si ahcun Pathian tiah i pom tinak a si. Pathian ti i pom taktak a si ahcun na neihmi pawl hmuahhmuah hnakin let tam i lo pe theitu hi thlun sawn aw, zuar awla ka lo pe leh thei ti i zum taktak i ṭha Pathian ti pom a si ahcun zuar aw he, i thlun aw he, ṭha i ti taktak maw timi a suhkirnak a si. Curuangah a nunnak ah khan kan kaa men in Bawipa na ṭha titu si lo hi, kan nun rori langtertu si dingah Bawipa in tuisun ah in sawm a si, tuizan ah in sawm a si. Curuangah kan kaa men in Bawipa ka lo thei ti men hi Pathian in a duh lo. Amah theihnak ah ṭhanglian uh a timi hi hna i theihnak si lo in a hmuh rori hmuh i rel ding taktak nei dingah si ṭhanglian dingah Pathian in in ti. Curuangah Bawipa na ṭha, ka hrangah na ṭha ti men hi ṭongka si nawn lo in let ṭuih rori in a ṭhatnak na tepmi Pathian a sinak na nun ah khan lo uktu ah cangter aw. A lo pe, neihmi na neih nawn lo caan khalah lungawi aw, ziang ruangah Pathian cu na Bawipa a si ahcun a lo pe theitu a si si. Na hlawhsam a siangtu cun na hlawhtling khal a siang a si si. Na hlawhsam a duhtu Pathian a si lo, na hlawhtlin a duhtu cun. Curuangah na hrang i timlamnak khuakhanmi a neihmi cu na hlawhtlinnak ding a si ti kan rel zo kha. Curuangah hi pa hin ṭha a ti i a kaa men in Pathian na si ti cun a run ti der nain amah taktak ah thlun dingah zumnak taktak in Bawipa Jesuh Khrih kha Pathian tiah a pom lo. Cuvekin kannih kan zumtu khal Jesuh kan theihnak hi ziang vek tiah a si timi hi a poimawh tuk. Bible interpretation khal hi kan hmang sual ding ti hi ka phang tuk i curuangah i kei tla nasa takin language sik ka vun zir sal i a har lawlaw. Asinain language sik in mi a bom zia le himi Bible kan theih theinak dingah a rak ṭangkai zia hi. Curuangah kan nunnak a zirnak hi bansan mai hlah uh si. Ṭhanlennak ding hrangah Pathian theih duhnak thinlung kan nei si ahcun kei ka thluak a ṭha lamlam lo. Bible thuhla, ṭong thuhla thiam ding khal in ka thluak a ṭha lamlam lo. Asinain amah duhnak ruang i theih duhnak ka neihmi ah Pathian in thluak ṭhatnak hi mi a pe vivo a si ti hi a tak rori in ka tong a si. Curuangah amah theih duhnak i ṭhanglen duhnak i Bawipa i hrang i na caan na pek i na tum taktak a si ahcun hi ca tungah hin fimnak a um. Mi in thiamnak a zir thei i cathiam taktak mi aa tampi ka hmu nain cathiam lo maw, ca kha zir sang lo asinain hi cabu ruang i Pathian Jesuh Khrih ruang i mifim tampi ra cang ta khal ka hmu a si. Curuangah fimnak cu zir a theih ve lo. Fimnak cu Jesuh Khrih hnen lawng i co theihmi a si. Curuangah na nunnak hrangah a sunglawi lutuk. A tak rori in run tong awla a tak rori in tetti ka hnenah si lo, midang mi tampi hnenah sim ding na neih theinak dingah cun Bawipa na ṭha ti hi na kaa lawng in si loin a ṭha na ti taktak a si le na tuahnak in Bawipa i ṭhatnak kha lehrul ve thlang aw timi hi ka rel duhmi a si. Curuangah ziangtin na lehrul ding, khawm awk tikcu a thlen caan a paih um lo lutuk ti vek men si loin cak hliahhliah i khawm aw tu. Caan in pek caan ah cak hliahhliah i Bawipa hi tluk in ka parah a ṭha a si si, a hrangah thil pakhat te tal ti lungput a neitu kan si theinak dingah le tuizan ah vancungmi dinhmun kan theih vekin kanmah i dinhmun thei dingah ka sawm aw duh a si. Ziangmi dinhmun ah na ding i ziangmi mawhphurhnak Pathian lo pe ve. Vancungmi pawl dinhmun Pathian in a tuah tikah mawhphurhnak a pekmi, ṭuanvo a pekmi pawl hmuahhmuah an tuah thluh i a duhdawt bikmi maw, a rocotu ding i a sersiammi hin mawhphurhnak a lo pekmi na tuah ngah ve maw timi kha na nunnak ah zoh dingah ka sawm aw duh a si. Curuangah kan nunnak ah a tak rori i Pathian i mawhphurhnak in pekmi hi vancungmi in an tuah vek i tuah ngahtu kan si theinak dingah kan zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Ka lungawi. Cumi hlan te ah thaizan ah suhnak a um a si le